Ram la wee ci cɛ mat cɔw a kuɛ ma gɛy ka kuɛ. Mi ci gari jɛ bi ŋa̱c iwä nɛnɛ yɛn ni cia na ri yɛn täämɛ. Mi kɛn bi na nyieny ko̱r nyieny na cäŋ i̱. Kɛn täämɛ ɛ luɔc tuŋ yɛ tiaŋ ila yiëë kɛ yɛ. Kɛ käk kɛ yiëë kɛ cɛ piɛc. Ji̱n wurɛ mɔ, mi ma wi̱i̱ bi dhɔran da̱k kui̱, ma wi̱i̱ bi dhɔran da̱k nyuɔth ji̱ kui̱ mɔ. Ciɛ däk yɛ thuɔ̱k. Mi lot rɔɔdɛ ba rɔɔdu. Nɛ yɛ ti thi̱n kui̱ kɛ. Kä mi go̱o̱r wä bi yɛ kɛ ma nyääl. Ɔ kä yi ruɔ̱n mi ben. Ar gua̱l ɛn. Ci ruɔ̱n mi ben ba yi ciöl ji̱. Ba yi ruɔ̱n ma nyääl. Ɣän ni tëë kɔn dee yi tuɔɔk ɛn kɛ päl in täämɛ. Jɛn ɛ wee kä ria̱a̱ŋ panɛ jɛ. Mëë yi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ɣɔ̱ŋ ɛ ja̱. Da̱ŋ ɛ jiök wërɛ cä wä ruac ruac cä wä lat. Nɛy dee kɔn ka rɛy thiec ji̱n ɛn täämɛ. Thilɛ mi luc kɛ raar ria̱ŋ ɛn kɛɛl. Ba lat kɛ lat cieŋ la lat ni rɔ̱ ni wänä. Ɛ täämɛ banɛ wä, ban tɔ diaal ban jɔk. Banɛ tuun ɛn ɛmɛ kɛ lätni. Kä bi ruac bi rɛydɛ. Bi ruac bi rɛydɛ kɛ ko̱r cieŋ. Kɛ ko̱r cieŋ la tɛkɛ ruac. Mi liŋ yɛn ɛmɛ, right now, kä jɛn ram ruac gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛn ɛmɛ ko̱r cieŋ. Alo, kɛn ti kɔn cieŋ tin ci wee kui̱ Kiir Mayardit. Kɛn ɛmɛ ko̱r cieŋ loc kɛn a kam Nuɛri kärɔ̱diɛn. So what do you think? Anyway, canɛ message canɛ jɛ thuk, ta̱a̱ lat kɛn jɛ, 'cause ɛ jɛn ta̱a̱ dan lat kɛn ɛ Salva Kiir Mayardit. La go̱r kɛn ɣöö ti diaal ba kä naŋ ɣöö bikɛ na kulɛ kuɔth, jɛn kuth mi la kɛ na kuth kɛ jɛ. Ni ŋuɛ̈ni ti ti nɛn nyiŋ ti gua̱a̱th ɛmɛ, ci ŋuɛ̈ni dee wee gua̱a̱th ɛmɛ, dee car kɛn kɛ future Nuɛri. Ca dee use ni kɛ, ɛn ɛ ti mɔ ti kɔak kɛ kuän. Anyway, le listen to the message ɛn dan lat ɛ gua̱a̱th ɛmɛni. La jakä män mɔ nyiec naath ɔ. Ba gaat nyieth ja̱. Ba kɛ jiök jiök naath i̱ lɛl nɛmɛnɛ. Inɔ. I̱ wa wä lo̱o̱, ey, bi Kuoth wä randɛ. Kuoth dee randɛ bi go̱o̱r ɛ. Kɛ Kuoth mi go̱o̱r randɛ dee lɛ gaŋ. Bɛ randɛ mɔnɛ naŋ kɛ go̱o̱r ɛ wä. Ɣän täämɛ bä jal ɛ thi̱diɛ. Rän bä yɛ ku la̱r nyin kumɛ. Täämɛ kumɛ. Cärkɛ yiër. Yiër jɛ la thiäŋä. La Kiir in täämɛ mi nyɔc ben kɛ li̱w mɛ la pi̱l a thilɛ ɣän la naŋ kɛ. Mi nyɔc rɔ nyɔk ben paal. Cɛ la thiäŋä kɛ naath la dee kɛ ŋu. Kɛ wee yɛn täämɛ mäc kun ɛ ti ŋuan ni mäc ti la mäc cieŋ thi̱n diɛw mi tɛ mäc ti ji̱ diɛn dee ka mäc gan. Ciɛ lɔ rɔ a kɛn ciɛ ni dee kɛ dak kɛ yɛn ciɛ tɛŋ kɛ ciɛ banä. Ɛn ɛ cia ben ɛ biaŋ ɛ kumɛ kumɛdun. Ɛ jɛn la ni wä kumɛ cɛ rɛ yiër cɛ la thiäŋ kɛ naath. Go̱r kɛ yɛ, go̱r kɛ mɛ ni ɛn gar rɔ useless ni rɔ kui̱ mi. Go̱r nɛy nɛy diaal. Nɛy ti cɔl kɛn kɛ mɔ useless ni kɛ Nuɛr in kɔn tin cuŋ kui̱ SPLA-IO. Nɛy ti ti kɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛ ca kɔk, but the innocent people kɛ nɛy ti kɔn ti la Nuɛr White Army, la ŋuɛn Nuɛr tɔ̱tɔ̱ tin tɛr ko̱r, kɛ ɣöö dee Nuɛr di kɛ tëk i̱di. By the way, kɛn nɛy ti ti ram kulɛ ruac gua̱a̱th ɛmɛ ram mi a kɔk Salva Kiir Mayardit. Kulɛ lani, kulɛ confuse nɛy ti kɔn la gaat Nuɛri tin cuŋ tin dee lɛ, tin dee carɛ kɛn ko̱r dee Nuɛr derɛ weni. Wakä lɛ confuse ni ɣöö yɛn ɛ nɛmɛ, ɛn i̱ kumɛ ce̱tɛ kɛ Kiir. Mi luni ɣöö di, a jɛn i̱ dee cäŋ thil ji̱ dee radiɛn dee rɔɔdɛ mat, you know. Tëë riɛn bɛ lar gua̱th ɛmɛ bia liŋ yɔ, mi lar ɛn ɣöö nɛnɛ, mi ba ka̱m mi mɔ ben jɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl. Alo mi ca moc kɛ yio̱w kiɛ ca kɔk kɛ yio̱w ɛ kumɛ Kiir Mayardit, a jɛn i̱ bɛ nyuak kɛ gaat Nuɛri. Dhɔrun yɛn Nuɛri dhɔrun kɛ mun mi la mundun kɛ lieth mi la liethdun. Ba dɛŋ ni jɛ kä yɛ. Ɛ ram mi jɛn inɛ mɔ yɛ dundɛ. So yɛn gaat Nuɛri ti la ŋuɛni ti gua̱a̱th ɛmɛ ti tekɛ mec tɔ. You know, ti kuɔth kɛ wi̱cdiɛn kä mɔ ram mi mɔ mi ca kɔk ɛ ja̱ŋ. Carɛ gɔaa wuni. Ɛ dhɔran, ɛ dhɔran, ɛ dhɔr Nuɛri yɛ ca kuth kɛ nɛy ti luaŋdiɛn power in bɛ thuk. Ŋäth kɛn Kiir Mayardit di ɛ kum. Ma Nuɛri ɛ kum ɛ bä kɔn Nuɛri. Yɛ ca use ɛ ram mi mɔ mi go̱o̱ri yio̱w kiɛ go̱o̱ri kuän. Okay? Kokɛ nɛɛkɛ ti thia̱cni kɛn mëëdan. Thilɛ nɛ yiri lo̱w mi cia ben. Mɔ la̱t kɛ mɔ ɛ kum ɛ Junub. Ba lät kä yɛ. Ba lät kä yɛ. Mi la̱t kɛ mɔ kum ɛ Junub ba lät kä yɛ. Lɛr ciɛ cikɛ yɛn. Ku lɛr ciɛ cikɛ yɛn South Sudanese. Why? Luɔt ni ɣöö kɛn Nuɛri kɔn in ca Kiir Mayardit nɔk cikɛ ni cikɛ Junubin. So, just a laughable. Kɔ mi guici jɛ, i̱ nɛy ti̱ti̱, i̱ yɛn i̱ giɛn part of kum, kumɛ ŋa, kumɛ ci ji̱n ji̱ raan. Kumɛ kɛ kɔn kɔn Nuɛri. Ma ja̱ŋ a ja̱ŋ thɔŋ mi ji̱n a ji̱n gat Nuɛri gua̱a̱ bi cuɔ̱ŋ la Nuɛri. Ba bi rot jakä i̱ yuɔ̱ɔ̱th kɛ koc a i̱ guic ni ɣöö ji̱ ram mi mɔ thil luɔt. Thil i̱ lɛ leel ca ji̱ luk Nuɛri ku kɛ ciaŋ dan bi kä ji̱ ciaŋ jiäk dan tëk kä ji̱. Kɛ guur ni yio̱o̱k kɛnɛ mi̱eth mi wëë kä ji̱ kä ruaadu. Then kulɛ la gunɛ nɛ kɔ̱kiɛn ɛ kä nuŋ ɛ rɛy rikä kɛ ɣöö bä kulɛ bi riɛk. While these people, they don't go to war. La just push kɛn naath bi kɛn moc kɛ kuak ba ko̱riɛn ba kulɛ wä tɛp. Go̱o̱riɛn guic mi rɔm canɛ jɛ liŋ again. Mɔ la kam kɛ ram mɔ raan ɛmɔ cia la nɛɛk ni te di mɛ cia la rɛ. Yɛn gaat rɛ mɔ yɔɔr mɔ te di wec yɛ mɔ cɛ bi rɛ di mɔ bä naŋɔ jɛn bi naŋɔ mɔ ba naŋɔ ŋa̱ wä. Mɛ te diw kä yɛ mɔ cɛ bi te kɛ diw mɛ bä naŋɔ jɛn bia naŋɔ jɛn mi a moc kɛ yio̱w a moc kɛ kuak bä kɛ da̱a̱k kä gaat Nuääri. Thi̱n wëë ko̱r. Cɛ lan ɣöö te luäk ɛ kɛ ko̱r te kuän mi dee kɛn ɛ cam ŋuɛ̈ni ti kɔn cuc. Ɛ jɛn mi ba mi bä ji̱ kɔ bä jɛ ka̱m yɛn ɛ tin kɔn ti wëë ko̱r. Alo cirɛ mi kuak kɛn ji̱ in ɣöö wä näk Nuääri ku. Then bi kulɛ moc kɛ mi̱eth. Ɛ jɛn tactic dan ɛ yuɔth kɛ ja̱a̱ŋ ɛn mɔ kiɛ kum Salva Kiir Mayardit. Rɛ pa nyaŋ ɔ jɛn bi naŋ ɔ mɔ ba naŋ rɔm rɛ pa di̱ŋ ɔ jɛn bi naŋ ɔ. Ku ɣän cɛ dee wen ɛnɛ i̱ bia bi mɛn ɛ rɛt na mɛt kä garkun ti rɛn i̱ dee garken mɛt. Derɛ mɛt ŋu kä garkun. Ciɛ wiani mi tɛ gua̱a̱ŋ wiath thi̱n ma yat i̱ luny cäŋ thi̱n. Derɛ wä rɛth wal mec nɔ luny yɛ jɔw ciɛ ŋa̱c yɛ dhɔrun. Ci ram ben yɛ bi jay ni ciëëndɛ kɛ ɣöö kɔn ya kɔn moc dee Kuoth ni wal kɛ waŋ. Ɛ yɛn ni mɔ ta̱yɛ nɛy rɛw lim kun ɣän ɛ köödɛ ɣöö ka kui̱ mi thiäŋ. Derɛ kui̱ mɛn ni. Ji̱n deri yɛ gurɛ bäl wi̱i̱ wi̱i̱ mi wi̱i̱ mi go̱o̱r ɣän mɛ ba̱a̱mɛ ɣän dee. Ɛ ɣän dee. Mi jɛ kɛ dee yɛ gaari diaal ɛ ti. Ɛ mäni gaari pay ben ɛ waal ɛ ti. Ɣän ɛ la käp yɛn ko̱r ɛ waal. Ɛ duunä mi cä mɛ mi cia ben thi̱n. Ɛ tämɛ yɛ mɔ. Cä mɔ ɛ ri jɛ naath go̱o̱r naath. Bi riey nyal tuun inyuur. Bi riey nyal tuun inyuur bɛ dee mäc ni nööŋ. Kä bɛ ta̱a̱ yi̱ nööŋ kä bɛ mäc nööŋ bä. Bi riey nhial bɛ tuɔ̱ŋ ni nyuur. Bɛ dee meny bɛ kɛ nööŋ, bɛ mec bɛ kɛ nööŋ, kä bɛ ta̱a̱ yin ben nööŋ lo̱o̱ bɛ kuɛn ben nööŋ. Cia nɛn a duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛ kɔak ɛn Nuääri in tämɛ. Kɛn i̱ kɔn tin la kua̱r di̱i̱ni Nuääri kɔn ti kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Nɛmɛ ɛ manipulation kɛɛliw ri̱wdɛ mi ci kɛ guic jɛ. Ɛn a ku kɛn a la kɔk kɛ kuän, ba yɛ nööŋ dey, ba yɛ nööŋ mec, ba yɛ nööŋ kuän kiɛ bi ta̱a̱ yin bi nyuur. Kɛ ɣöö jɛn da̱a̱n lat kɛ Salva Kiir Mayardit ni ciaŋ. La go̱o̱r mɔ bɛ na bɛ kɛ kɔk. Kɛ jɛn kuɔl ɛ use ni di̱i̱t Nuääri mɔ kɛ jɛ. Ji̱n gui̱i̱r rɛydɛ kɛɛliw ɛ manipulation ɛn ɛmɔ. Ma ji̱n wi̱i̱ nyieeny kɛ Nuääri, Nuääri ku Kuoth Nuääri bɛ ji̱ ka̱m Nuääri in kɔn tin cuŋ ɛ la Nuääri. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci do̱r ciɛ gɛr ci kɛ Nuääri kɔ̱kiɛn la do̱r in ɛ Salva Kiir Mayardit. Ma ji̱ nyin ɛ ŋuɔ̱t la Nuääri. So kɛ kui̱c ɛmɔ bi Kuoth Nuääri bɛ ji̱ ka̱m Nuääri la thuɔ̱k. Kɛ ɣöö thil do̱r Nuääri bi mi thuɔ̱k. Kɛ ciöt in kɔn in ca mi̱eth ca ilä nhiam kiɛ ci diɛɛr kɛ kui̱ Nuääri. How come dee lar nɔ bi riey nhial bɛ nyuur bi ba dee ba kä nööŋ bi ba mi̱eth ba jɛ nööŋ. Ma Nuääri mi̱th kɛn i̱ wän kɛ ŋu mi thil kä kɔn ti kɔn kɛ ɣɔk ti kɔn kɛ mun. Ma kɔn dee kɔn näk kiɛ dee kɔn ɛ kɔn näk kɛ kui̱ kɛ moc kɛ kɔn kɛ kuak kiɛ kɛ kuän ɛ ja̱ŋ. Mä yi tɔrɔ ilɛ kɛ kui̱ ma bo̱o̱r. Ma bo̱o̱r mä yi go̱o̱rɛ kɛ jɛn go̱o̱rɛ kɛ jäpɛ cɛ kɛ go̱o̱r yɛ. Kuɛl wee aŋ dee leny yaw yaw ga̱a̱n. Mi cɛ teni gua̱a̱m ya ŋuac ji̱ thi̱n ɛ dee wi̱i̱ dee lɔɔkä ko̱r ruëëni mɛ ci nɛy go̱o̱r. Ci nɛy ko̱r go̱o̱r. Mëë ci gari ja̱a̱n jiɛɛn ci kumɛ diaal ɛŋä cɔl ɛŋä jiö ji̱n bia duɔth kɛɛl in ma bo̱o̱r. Ca dholi jur in la tɔ̱ kɛɛl a war a naŋ. Cakɔ duɔth kɔn ɛ dholi kɔn. Tëë la dholi nuari. Cia nɛn ɛ temɛ. Gua̱th ëëdan mëë ci ja̱a̱ŋ ŋa̱c ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r bɛ tiɛth kiɛ bɛ la mi lual. Ci kɛn ja̱a̱ŋ diaal ci kɛn kɛ naŋ ci kɛn kɛ luɔc, ci kɛn luɔc bo̱o̱r, ci kɛn luɔc wi̱ni kɛn diaal. Kɛ ɣöö dual kɛn ŋäc kɛn mi daan what will happen. Ku kɛn la kuɔ̱n ni Nuääri ca jiök wut ɛn puɔ̱ny ni ɣöö ji̱n bi duɔth yɛn ɛ ma bo̱o̱r. Bi duɔth and then bia wi̱c bia lɔ gaŋ ba ku la yuɛt kɛn jiɛkä. Ɛ bɛ lar puɔ̱ny ni ɣöö i̱ ɛ jɛn ram a ŋa̱th kɛn tämɛ. You guys see the manipulation mi lät ɛmɔ wut ɛmɛ. Ma jɛn luäk kɛn rɔɔdɛ cä diɛɛk yɛn ɛ kɔl a Nuääri. Yɛn ɛn gui̱cni kä ruacdɛ kɛɛliw ɛ ŋa̱th kɛn jɛ. Ji̱n dee i̱ ŋäth lɔrä baaŋkun ëë kulɛ näk kɛ ɣöö te jɛn jɛ lar ɣöö ba jɛ a yua̱t kɛ kɛ nɛy rɛ tɔ̱ ca jiök ji̱n duɔthɛ kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri gua̱th ɛn ɣöö Nuääri kɔn in bi kɛn ku lɔ yuuth wun a ko̱r wa dhɔr Nuääri wa däk. Kä wa Nuääri kɛ ku yiëth kä ro̱diɛn gua̱th ɛn mɔ ja̱a̱ŋ they don't care. Ma you guys don't see that ciɛn ɛn mi jiäk lat kɛ mɔ ja̱a̱ŋ. La dhol lɔkä ŋuɛ̈ni ca ŋä jiök bia duɔth ti̱i̱ ciëëni cä wä gar kɔn ti̱i̱ ca ŋä jiök bia duɔth ni täämɛ kɛɛl yɛn kɛ. Bi nɛy ku la liɛŋ kɛ ji̱. Ku ŋa̱thä kɛn bɛy ɛn ɛ ta̱a̱ cuŋä. Ku ta̱a̱ run di kɛɛl ɣɔn kɛ. Ɛ ɣöö ŋa̱c yɛ thɔ lɛ te ɣän thɔŋä. Kä ŋa̱c yɛ thok gua̱a̱m bi wä thi̱n banɛ la̱t ni kɛ wa̱a̱t la̱t ɛ luɔt ɛ jɛ. Ɛ jɛn tekɛ ɛn ɛmɛ kɛ li̱w ɛn tämɛ. Ɛ cio̱w la raan. Mëë yi ma bo̱o̱r tɔr ji̱. Wat wël ɛ bä ga̱a̱r ji̱ ɔ ga̱a̱r in nɛ kɔn lanɛ ni mal. Dee ma ci wen tekɛ laŋ ken ɛ go̱o̱r ɛmɔ. Dee ŋa̱th te nik ɛ laŋ ken mi lanɛ pi̱n ɛ wal yɛn kuɛn mändi. Yɛn i̱ kuɛ yäŋɛ ni män ŋuan guɛy kä kɛn i̱ cop kä tɛɛŋ laŋ ken i̱ wal bɛ na bɛ nä cɔr ni kɛ jɛ ɛ ci tɛɛŋ dɔŋdɛ. Ca pen diɛn nɛy kä la käp in run. Ca pen wa̱a̱t nɛy la kuäär in run. Ɛŋuɔnɔ. Mëë i̱ ma bo̱r ruac wä la ca ruac ma bo̱r ma lo̱o̱kɛn. Luk wä nuŋ kɛ dhɔran mec. Inɛnɛ juɔc inɛ kumɛ, juɔc inɛ kumɛ cɔl kɛ kɔ ja̱a̱ŋ kɛn. Kuak lo̱c jiɛn dee mec ni diaal ji̱n kä dee mec ni la ji̱ kä dee ni. Ji̱ ji̱ käny kä dee ni kiɛn. Ji̱ ka wäär kä dee ni kiɛn. Ji̱ kɛ ja̱a̱ŋ kä dee ni kiɛn. Kä mec ti ŋäc yɛn, mec diaal dee yɛn ŋäc yɛn la käp kɛ dee ba wul wäŋ kɔa. Ŋäc yɛn ɛ. I̱ yiëë mac mi a te duŋ ŋäc ni mac mi a kɔn käp kɛ gua̱ndɛ mi a ŋeek kä mɛtdan. Mëë ciɛ kulɛ käp bɛ rɔ kulɛ wä raar. Dee ɛ thok ki̱i̱th. Rɛy ni mi ni kɛ yɛn. Mi jɛ lɔc nɛ. So cia jɔw cia lat gua̱a̱th mɛ cia liŋ. Ma, that is the ideology in da̱a̱n a tek ni kɔn kɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Mi ɛn gui yɛn ɛ, ala riwdiɛn diaal mɛn go̱r kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ala manipulation lɛɛdɛ, gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn cuc na. Mi cuc na bɛ tekɛ mi ba go̱r, nɛy rɛ tɔ̱ ŋum dee wi̱diɛn kiɛ ŋiɛthiɛn dee jek dee. So Nuɛri ŋiɛthiɛn ba jek kɛ ɣöö thilɛ kuän, kɛnɛ ɣöö thilɛ mɛc kɛnɛ dee ba na ba kä moc. Ba promise ni ɣöö ba ilɛ kɛnɛ mɛ mi wä kɔn ni ko̱o̱r ɛ jɛn da̱a̱n lɛt kɛnɛ. Rɛy lɔ kɛn wi̱ni mi kɛn iti kɛn ni ti kɔn in kualɛ use i̱ duac kɛn Nuɛri ɛ kɛn. Kukɛ Nuɛri kukɛ kɛn lɛ kuɔth nikɛ tukdɛ kɛ nhiam cɛ ji̱ dhuaaran cɛ kɛ jiök ni ɣöö nɛnɛ. Yɛn tuundun bia ku rum kɛ ni ti tɔ̱ ko̱l yɛn rum kɛ kɛn ni wä. Cɛ ŋu lɛl tɛ jɛn cɛ Nuɛri ɛ kuɔth already rɛy lɔk. Kɔn Nuɛrɛ kɔn bi riɛk ɛmɛ bi woc jɔni. Kɛ this people ci kɛn diɛɛr kɛ tëkdan tëk Nuɛri. They don't care. Pa̱ny kɛ Nuɛri pa̱ny cualɛ kɛ Nuɛri pa̱ny ci kɛn diɛɛr kɛ kɔn. So banɛ ŋu lɛl, especially kɛn ŋuɛn tin kual a ruacɛ daan. Kɛ Nuɛri pa̱ny kɛn dee kɛ lɛ car. Ɛn dee jiök ɛn ɣöö ji̱n wä näk Nuääri ku. Ci ŋuɛn dee dämaar dee jiök ɛn ɣöö nɔmɔ cɛ lo̱k. Kɛn i̱ mi ɛ kɔm kɛn i̱ ɛ ko̱ jɛn dämaar ɛ kɛl mi tɛ̈r kɛn kɔm la thok. But ca tɛr kɔm. Puɔ̱ny ja̱a̱n ɛ kɛn i̱ ti kɔn ɛ kuan wël ɛ go̱r ɛn ɣöö bikɛ thuk, bi tɛr bä kam Nuääri kärɔ̱diɛn. But still, bi Nuääri ɛ cäŋ ala yɛn kɛ yɛn juɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö mi näk kä dhɔl Nuääri, ciɛ ji̱n Nuääri ni muɔ̱ɔ̱r. Mi näk Nuäär cikɛ rɔ wut ɛmɛ mi ruacɛ ma jɛ la cɔal kɛ is beating drum of war. Okay? Dueecɛ ni, thuɔmni kiɛ buɔl ko̱o̱r ɛn jɛn. Kɛ kuuthni kä ruaadɛ kɛ ɣöö kuuthni na thil mi riɛn mi kui̱ci mi ɛ kuuthni ɛn ɛmɛ. Kɛnɛ dee kɔn bi ca̱a̱th thi̱n kɛ ŋa̱a̱ni kɛ Nuääri. Alone ɛn ɣöö nɛnɛ Nuääri wake up jiac rɔ nɛy rɛ ti ci kɛn diɛɛr kɛ tikdan kɔn Nuääri. Go̱r kɔn car mi ro̱ŋ. Gua ban nyɔk jek kä mi dɔ̱diɛn.